Pamiarsa, kajantenang durung akeh perusahaan ring Bali nyarengin Asosiasi Pengusaha Indonesia utawi APindo Bali. Nanging ritatkala ngarepin pikobet, majanten perusahaan punika ngaptiang wantuan saking APindo. Asosiasi Pengusaha Indonesia APindo Bali I Nengah Nurlaba nyobiahang, ring kawentenan 17.000 perusahaan ring Bali, wantah 150 perusahaan sane nyarengin dados anggota APindo. Manut Nurlaba, durung akeh pengusaha sane ngaptiang dados anggota APindo, mawinan manut surat keputusan Menteri Tenaga Kerja wiadin peraturan gubernur maosang, parindikan punika wantah marupa himbauan sane nenten matutang para pengusaha nyarengin asosiasi. Tiosan punika, Nurlaba nureksain, ri sajeroning pangusaha durung uning indik kawigunan pinaka dados anggota APindo. Ring pamarginnyane, ritatkala para pangusaha ngarepin pikobet, majanten pangusaha ngaptiang wantuan saking APindo utawi nyarengin pinaka anggota APindo. Kebanyakan perusahaan, ya, di antaranya 17.000 banyak perusahaan, tetapi dalam kenyataannya yang ada itu cuman 150 yang masuk sebagai anggota APindo di Provinsi Bali, terutama di daerah Badung, Denpasar. Nah, tetapi mereka justru di dalam, kalau sudah kena satu permasalahan, ya, justru baru dia akan menghubungi daripada APindo. Nah, tetapi kami selaku daripada pengurus APindo, tentunya dengan bersabar hati, kami selalu melayani mereka. Nengah Nurlaba mapangarsa, kawentenan perusahaan ring Bali prasida nyarengin Asosiasi Pengusaha Indonesia Bali, mawinan dahat mawiguna majeng perusahaan, indik ngarepin pikobet ipun, utamannyane hubungan industrial ketenagakerjaan. Suparyana, Bali TV.